Selles videos vaatame lähemalt Screencast-O-Matic nimelist veebikeskkonda, mis võimaldab taas meil ekraani salvestada ilma, et me peaksime mingisugust lisatarkvara alla laadima. Küll aga tuleb siin siis ennast registreerida ennast kasutajaks ja siis ka sisse logida. Mina olen siia ennast sisse loginud. Kui soovin hakata siis lindistama mingit tegevusi arvuti ekraanil, siis klikin siin nupul Start Recording. Kuvatakse meile siis esmalt kõigepealt väike aken, mis määratleb jällegi selle ala, mida ma soovin lindistada ekraani pealt. Kui ma tahan tervet ekraani lindistada, siis võtan siit full screen. Seejärel kontrollin kindlasti, et ka mikrofon oleks paigas ja õigesti valitud, juhul kui ma soovin siis heli lindistada, nii et vaatan siit hüpikmenüüst, et oleks õige kanal valitud. Screencast-O-Matic võimaldab mul lindistada ka veebikaamera pilti, nii et panen selle ka siit sisse. Ekraani pilt tekib siis siia alla paremasse nurka, see on siis nimetatud eelvaade. Ja salvestatakse teda ka täisekraani korral siis just siia paremasse nurka. Seejärel saan lindistada, klikides sellel punasel nupul siin. Ja kuvatakse mulle veel teada, et kuna ma lindistan tervet ekraani, siis see veebikaamera pilt lindistamishetkeks peidetakse, aga see ei tähenda seda, et seda siis üles ei võeta, ikka võetakse. Nii et panen nüüd OK. Lindistus algab hetke pärast, nüüd on käivitunud ja võin siis selle akna siin väikseks teha selles mõttes, et kui soovin midagi muud näidata, et ei pea ilmtingimata ju brauseris tehtavaid tegevusi näitama, saan mingit tarkvara võibolla näidata. Ja seejärel, kui soovin lindistust lõpetada, siis avan uuesti selle brauseri akna siin ja vajutan nuppe Alt plus D, mis järel kuvatakse mulle siis juba eelvaade minu lindistusest ja ma näen, et ka veebikaamera pilti on lindistatud. Saan seda maha mängida, klikides nupul Play. Nüüd on käivitunud ja võin siis selle akna siin väiks. Panen pausi peale ja kerin selle siit tagasi. Ja tegevused, mis ma saan selle videoga nüüd teha, et mul on siin siis võimalus see video salvestada selle Screencast-O-Matic konto peale, kuna see eeldab siis registreerimist ja konto olemasolu, saan seda siia salvestada. Saan selle panna YouTube'i, juhul kui mul on YouTube'is konto. Saan eksportida seda ekraani videot. Et antud juhul ongi see minu huvi, et ma saaksin seda ka alla laadida seda videot. Klikin Export Movie peal. Seejärel avanevad mul lisavõimalused. Esmalt siis kõigepealt Type, et millisesse formaati ma soovin seda eksportida. MP4, FLV, mõlemad siis põhimõtteliselt Flashi formaadid, lisaks siis ka AVI file on mul võimalus valida. Ja saan ka lisada siia märkuseid. Mul on siin selleks note kast ja kuna minu video pikkus on siin 28 sekundit, siis ma saan valida välja nüüd sellel videol näiteks mingisuguse aja hetke, et selle aja hetkel näidatakse mingisugust märkust. Ma panen siin selle eelvaate käima. Nüüd on käivitunud. Ja pausi peale korraks ma näen, et sel hetkel on aeg 2 sekundit. Ma oleks võinud sellega siia sisse trükkida ja panen näiteks siia märkused lindistus. Seejärel add note ka. Nüüd ma näen, et minu märkused hakkavad siia siis allapoole nimekirja tekkima. Saan nüüd lisada veel uusi ja uusi. Lisaks sellele saan märkida ära, kas see video, mida ma nüüd konverteerima asun, jäetakse samale resolutsioonile. Siin siis 1920x1200 hetkel jätan. Ja saan options sektsioonis valida, kas näidatakse siis neid märkuseid, mis ma siin olen lisanud, kas näidatakse hiire kursorit ja seda siis tõstetakse ka esile, see on siis see kollane ring joon siin antud juhul, kas ka hiire klikid heli taustal jäävad meelde ja veel hiirega seotud siis esile tõstmised või hoopis soovin audiot eemaldada, remove audio või soovin hoopis veebikaamera pilti eemaldada, et need kõik need võimalused mul on olemas. Seejärel juba nupp export ja see võimaldab mul lihtsalt seda videot salvestada nüüd desktopi peale, panen siin mingisuguse üldise nimetuse screencast lihtsalt save. Alustatakse konverteerimist ja salvestamist minu arvutisse. Seejärel kuvatakse teada, et eksport õnnestus ja ma saan kontrollida, kas videoga siis minu arvutis maha mängib, nii et video on siin olemas. Võtan siit mõne video maha mängimise tarkvara. Nüüd on käivitunud ja võin siis selle... Ja tundub, et täiesti töötab. Täiesti olemas. Saan seda siis nüüd omakorda kasutada jällegi mõnes veebikeskkonnas või mingi teise video osana. Panen selle akna siit kinni, uuesti tagasi Screencast-O-Matic veebilehele, eksport õnnestus, klikin siin nüüd omakorda OK nuppu peal, mind viiakse uuesti sellesse eelvaate akna lehele, see viimane video, mis üles võtsin. Kui ma nüüd ei soovi näiteks seda videot omakordane ka YouTube'i saata või siis siia kontole salvestada, siis klikin lihtsalt nupul Done with this recording. Ja veel hoiatatakse meid ka, et kas ma kindlasti soovin lõpetada, vajan OK. Ja seejärel ma naasen juba
esilehele sisuliselt, kus ma saan jätkata näiteks mõne uue video ülesvõtuga, start recording jällegi. Sellest lahendusest on ka olemas siis tasuline versioon, seda on näha ka siin esilehel, kui nüüd õigesti lugeda, siis on $9 aasta. Ja mis see juurde annab? See annab juurde näiteks redigeerimise töövahendid, ehk siis ma saan läbi selle keskkonnaga videot lõigata. Aga lihtsaks video ülesvõtuks on see vabavaraline osa täiesti töötav, asjalik. Pluss on kindlasti see, et lisaks sellile saan ka veebikaamera pilti lindistada, kui see mõistegi on oluline minu jaoks.